Doedd y Bari heb golli gartre tymor hwn cyn croesawyr drinewydd I Barc Jenner ddydd Sadwrn. McLachlan a Shane Sutton, neb yn ennill hwnna. Rhys Cavanagh I McLachlan, Marcus Day, diodd drwyddo. Jordan Cottrell yn ergydio, a mae'r bediad. Ac mi hodd hwnna yn sicr yn gyfle. Roberts yn cadw hwnna mewn. Wandwe yn chwilio am yr hediad. Mae'r cefnwr chwyth yn mynd. Rhys Cavanagh sy'n amddiffyn. Mae nhw'n mynd ysgwydd i'r ysgwydd. Mae'n Gicwrs Martin. Rhys Cavanagh yn erbyn Callum Roberts. Ac mae'r dyfarnwr Aaron Wyn Jones yn deud bod hwnna'n drosedd. Aaron Williams. Ac mae fewn. Un dim i'r drenewydd. Mike Lewis yn mynd y ffordd anghywir. Ac Aaron Williams yn sgorio ei 5-ed gol o'r tymor yn y gyngrair. Lewis, efo'r gic yn hir. Sutton sy'n ennill hwnna. A Mwandwe, sy heibio Cummings. Os gynnu fo leir edrych yma'n un. Mwandwe I lawr y chwith, Cummings ar ei ôl o. Mwandwe'n parhau I fynd. Cadw meddiant. A mae heibio Cummings, os gynnu fo leir croesi. Croesi'n dod fewn! Aaron Williams! Ac mae'n ail! I'r dre newydd, Aaron Williams, ar yr ail gyfle. Wel, mi nath Mike Lewis yn wych I arbed hwnna, y tro cynta, ond Aaron Williams yn cael ail gyfle. Ac mi oedd hwnna yn hawdd iddo fo. Wharton, Cottrell rwan, os gynnu fo le I droi, na. Gwaith da yng nghanol cae. Walker, a David Cottrell yn chwarae allan I Mwandwe. Mwandwe ar y chwith, mae o fewn i'r cwrt cosmi, os gyda'r opsiwn arall, mae o'n ergydio hyn, a dyna ni yr hat-trick I Aaron Williams, ergyd ffympe Mwandwe. Mike Lewis yn trio cael mwy arni, ond ddim yn ddigon. Ac Aaron Williams ar y postyn pella yn y lle iawn.